BSL, Sain Cymraeg. Fy ysbrydoliaeth. Roedd Sydney Colwyn Folks ganed 1884 yn fab i adeiladwr lleol a daeth yn un o'r benseiri pwysicaf o'r 20fed ganrif. Pan oedd Sydney'n fachgen, aeth ei dad yn fethdalwr ac felly cafodd ei orfodi i weithio i gefnogi ei deulu. Fodd bynnag, roedd gan Sydney uchelgeisiau mawr pan oedd yn ifanc. Roedd am fod yn bensaer. Diolch i ysgoloriaeth y Brifysgol Lerpwl, bu modd iddo ddilyn i freuddwyd.